Le jour naît dans les prés sous les taillis verts. Allons cueillir des fleurs et des vers, tandis que la ville repose. La fleur ouvre au matin plus de pourpre et d'azur, et le vert, autre fleur, s'épanouit plus pure à l'aube humide qui l'arrose. Que de fleurs ont passé et qu'on n'a point su cueillir. Sur cette tige oubliée, ne laissons vieillir aucune des fleurs de ce monde. Allons cueillir des fleurs par un charme idéal, qu'avec l'encens des vers leur parfum matinal amoureusement se confondent. Allons cueillir des vers sous la fleur du buisson. Entendez-vous l'oiseau qui chante sa chanson? Touchante et fleurie, c'est l'aurore. Je veux chanter aussi, plan de fille du ciel. Ainsi de fleur en fleur va butinant son miel, la baie joyeuse et sonore. Cueillons des fleurs, puis, heureux de mon fardeau, je reviendrai m'asseoir près du léger rideau qui voile encore ma bien-aimée. Et, du bruit de mes vers dissipant son sommeil, je ferai sur ses yeux et sur son front vermeil tomber une pluie embaumée. Riante et mollement soulevée à demi, je veux que de mes fleurs sur son front endormi, sa blanche main suive la trace, et qu'en un doux silence admirant leur couleur, elle doute longtemps qui, des vers et des fleurs, ont plus de fraîcheur et de grâce. Mes rustiques habits étaient là dans la chambre, costumes sauvages et brillants. Je songeais en les déployant aux lieux qui m'ont vu jeune, au retour en septembre. Elle, tout au présent, riait de mes soucis, ou sur mon passé, chose éteinte, revenant légère et sans crainte, mais s'abusant peut-être, écoutez mes récits. Souvent, les fruits lointains sont plus doux, bien qu'étranges. Au cœur d'un autre, on aime avoir, à doubler par lui son savoir. Notre esprit curieux se plaît à ces échanges. J'écoute, disait-elle. Allons, barde, chantez. Mais, le front penché sur la glace, elle rattachait avec grâce ses cheveux, noirs bandeaux sur ses tempes jetées. En elle, je n'aimais d'abord que la beauté, la bouche humide et fraîche ouverte à la gaieté, et l'or bruni de ses épaules, et les frêles contours de ce corps souple et fin, qui plie à chaque pas, comme à l'heure du matin, le long des eaux tremblent les saules. J'ai connu la beauté, que m'importait alors, si nulle âme, en parlant, n'animait ce beau corps, ces longues paupières d'arabe. Heureux de respirer ce souffle virginal
ou d'écouter, rêveur, de sa voix de cristal, tomber quelques molles syllabes. Pardon, si tu le peux. À tes genoux, pardon. Lorsque, le cœur brisé, parler dans l'abandon, plus faible que toi, faible femme, je vins tout éploré te dire mes douleurs. Ta secrète beauté s'éveilla sous mes pleurs, et tu me révélais ton âme. Ô larmes, ô soupirs, ô mystère d'amour. Femme, pour nous charmer, vous avez tour à tour la beauté visible et cachée. Être deux fois doué, être puissants et doux. Vous domptez notre force, elle marche après vous, d'un double lien attaché. Dis-moi, jeune femme, autour de ta demeure, n'entends-tu pas de voix qui pleurent? Comme moi tu perdis le rire aux ailes d'or, mais ton cri de l'espoir l'appelle-t-il encore? Heureuse d'espérer, après un long silence, lorsqu'un hymne en secret de mon âme s'élance, ce n'est plus vers mes jours de printemps et de fleurs. C'est assez d'écarter de moi l'ange des pleurs. Cet ange toujours pâle et toujours lamentable, qui pleure à mon chevet, qui pleure à ma table. Mais si le rire ailé rentre dans ma maison, si l'été qui fleurissait sous un rayon, mes larmes, tu verras la chanteuse Alouette, envier dans le ciel ma voix qu'on dit muette. Les bardes, s'éveillant, diront: c'est lui, c'est lui. Les tranquilles eaux du Lef. Mais aujourd'hui, ah, dis-moi, jeune et douce femme, n'entends-tu pas des voix qui pleurent dans ton âme? Si je viens à passer sur ton front en tremblant, hélas, n'abaisse pas ainsi ton voile blanc, toute pâle et toute troublée. Au bras qui te conduit, n'attache plus ton bras, comme pour m'éviter, ne presse plus tes pas vers quelque solitaire allée. Eh bien, si ma rencontre importune tes yeux, parle avec confiance et décide en quel lieu il faut pour toi que je m'exile. Ton amour fut ma paix, mon bonheur, mon soutien. Qu'aujourd'hui mon repos ne trouble plus le tien. Commande, je serai docile. Alors tes yeux ternis reprendront leur azur. Le jour comme autrefois naîtra limpide et pur. La nuit s'écoulera sans fièvre. Tu t'abandonneras à ta sécurité. Et l'innocence aimable et la douce gaieté s'ouvriront encore sur ta lèvre. Dis un mot et je pars, sans trop d'ennui pour toi. Si je puis cependant demeurer, souffre-moi. Et lorsqu'au détour d'une rue, tout à coup devant toi m'offrira le hasard, passe libre et sans peur. Ne crains pas mon regard, je ne t'aurais pas reconnu.
Seulement, je t'en prie. Oh, quand tu seras loin, quand je pourrai braver soupçons et témoins, vers-toi que je tourne la tête, pour observer encore ton pas modeste et lent, et tout ce qu'à mon cœur ce marché indolent rappelle de grâce secrète. Alors mon cœur bondira, mille accords, mille vœux dans mon cœur retentiront alors, et se répandront sur ta route, et mille illusions, mille prospérités, comme des anges purs iront à tes côtés. Ce jour-là, si le ciel m'écoute,